Selamat datang di dunia di mana langit bisa sobek dan harus dijahit ulang agar cuaca, cahaya, dan bintang tetap seimbang. Tapi hanya segelintir orang yang bisa menjahitnya. Mereka disebut langitawan. Langit gak selalu utuh, kadang robek, kadang lelah. Dan saat manusia bilang, "Aduh, cuacanya jelek ya," ada seseorang di atas sana yang lagi ngejar deadline. Jahitannya harus rapi ini ya Kak Feb. Aku udah 3 kali coba, tetep kayak bekas tambalan celana sobek. Kamu bukan ngejahit kain, Tia. Kamu ngejahit langit. Kalau jahitannya jelek, senja bisa miring. Senja miring, lo bayangin aja sunset kepleset ke selatan. Jadi Surabaya dapat sunset 2 kali gitu. Lumayan dong, bonus estetik. Ayo fokus. Robekannya makin panjang tuh. Kalau sampai kena ke jalur pelangi, unicorn bisa nyasar ke dimensi orang. Unicorn tuh beneran ada ya? Iya, unicorn tuh kayak Ferdi waktu rajin. Langka, tapi katanya eksis. Ya elah, fair. BTW, aku udah belajar jahit dari waktu kecil sih. Tapi waktu itu mama yang ngajarin. Rasanya beda ya kalau yang dijahit itu langit. Karena ini bukan soal teknik, ini soal rasa. Kamu harus ngerti kenapa langit robek dulu baru bisa dibenerin. Kadang langit sobek karena badai, kadang karena petir. Tapi seringnya karena manusia yang lupa bilang makasih ke hari itu. Jadi langit itu juga butuh dihargai ya? Sama kayak kita. Mereka nggak minta tepuk tangan, mereka nggak minta dikenal. Mereka cuma pengen kamu lihat langit hari ini dan bilang, "Makasih udah bertahan."